Bin, té la, dan in viraz, pa bon ? Ou sa fé la marsh, ou la ? Bin. Sa va. Je ne sais pas encore. Cascade Blanche. Ouais. Ouais. É ou lé makiyé konmsa pou alé fé la marsh ? Eh bin, moin, mi makiy ninport kan, ninport kèl sirkonstans. Ou tès le makiyaz, alor. Ouais, et puis c'est pas ça, on voulait sortir, on sait pas où on va, donc on se laisse guider. Donc moi, je me maquille en toutes circonstances. Voilà. Dakor. Bon, lé in pé danzéré la, mé lès aou alé dovan, moin. Dakor. Hein ? Ti santié laba. Hein ? In ti santié dan zéskalié. Hein ? Dakor. É la, néna in restoran, le restoran de la Cascade Blanche. Hein ? Pourtan, nou abit pa loin, lé rar nou vien fé la marsh isi. Non, nou vien pou manz isi, mé nou vien zamé fé la marsh isi. An parlan de manz isi, mi sa rézèrv in kou. Restoran Cascade Blanche, sa banna i koné anou. Toultan nou vien manz isi. Hein. Mé par kont, pou nou fé la marsh, zamé. Zamé. Ah, hein. Bon, ékout, ma alé oir sa, t'inquiète pas, alor. Bin, vas-y, moi, je t'attends. Mé bon. Ouais, l'Escale Royale. Ouais. Ou la kou de dinozor. Bin, pétèt. Sé konm Jurassic Park. Moin la anvi di in nafèr, moin la anvi di pa. Kosa ou la anvi di ? Mi sé pa, trouv dinozor. Ou la trouv dinozor ? Ah bin, pétèt. Ah oui, ou la trouv dinozor. Èl la. Voilà. Bin oui. Ouais, vélociraptor, le raptor, le... Ouais, Velociraptor. Voilà, Rex, attention à la fin. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou lé sir sa i marsh, ou la ? Écoute, nous, on est en mode détente. Moi, je parle de petite balade en randonnée. Pas une randonnée, une petite balade. Bon, in pé de van, alon nou, alor. Ouais, il fait bon. Le gîte de la Cascade Blanche. Bon, néna in gîte isi, donk si ou vé vnir fèr in tour in zour, bat karé dan la foré, la Cascade Blanche, ou pé touzour vnir. Tout à fait. En plus, elle est super jolie. Ouais, ouais, bien dékoré. Ouais. Enfin, en tout cas, l'entrée, hein. Bon, accès interdit aux piétons. Ouais, ouais, hein. N'empêche pas que de rêver, je t'empêcherai de dormir. Regarde ce que c'est écrit là. Ne m'empêche pas de rêver ou je t'empêcherai de dormir. Sé in kozman kouyon sa, sa vien pou dir konmsa ke pétèt pa té la, non ? Ne m'empêche pas de rêver ou je t'empêcherai de dormir. Ben, c'est très bien ça, c'est pas mal. Alon. La, la flèsh isi pou la Cascade Blanche. Donc on est sur le bon chemin. Ou koné banna isi dan l'humour, zot, hein ? Ah oui, ben, c'est ce qu'il faut, hein. Ah oui, le chien, il est féroce et peu nourri, hein. Donc, fais attention à tes... Voilà. Donc, là, le chemin commence à se rétrécir un petit peu, hein, puisque, bien entendu, on est peut-être dans des propriétés à côté. Donc, les gens laissaient seulement le petit sentier pour passer. Mais là, ça commence à se corser un petit peu parce qu'il y a des cailloux. Ouais. Voilà. Et un début de cascade. Voilà. Ça, c'est des systèmes pour capter l'eau. Eh ben, dis donc, lé zoli, té la. Bonjour. Bonjour. Zot la vi in flèr ? Ben non, pou rogard sa, nou di zoli, sa. Hein ? Ah ouais. Parèy flèr zinzanm. Ou mèt tout suit télé kan i pas. Lé bon, ma mèt si mon télé kan i pas. Pa ou. Ah, ou mètra pa. Ah, mi mèt pa. Lé bon, alor. Ah bon ? Li lé parèy kou malbar, mèm sa i di pa rien. Ah bon, é aou, li lé pa bon. Ça commence à devenir un peu escarpé. Bin, sé astusié pou avoir de lo. In morso banbou koupé, é rékipèr apré de lo anlèr avèk in ti kanivo an banbou. É bin voilà, na de lo. Gingn boir de lo la. É kosa sa i fé la ? É voilà la kaskad o loin. Kaskad Biberon. Non, pa kaskad Biberon, kaskad Blansh. Ou vé zinzanm ? Koman ? Ou vé zinzanm pou fé kui in kari ? Bin, si tu veux. Kèl kantité néna la ? Zinzanm maron. Une rose de plus, là, regarde ça. Sa, rod. Lé zinzanm maron. Bon, té vé zinzanm. Non, amèn pou. Voilà, nou la replanté la kaz. Bon, fé in zinzanm, hein ? C'est bon, ça ? Ouais, ouais, mais ça, c'est pas le bon gingembre, ça, c'est un gingembre marron, ça, c'est une plante qui pousse à côté des rivières, ici, dans les hauts. Ouais, mais c'est bien, ça, c'est joli, hein. Bon, ben, la, i plant, ou i arash. Ben, on va replanter alors. Je te laisserai replanter. C'est bon. On voit bien que c'est une plante un peu invasive, hein, hein, et presque une peste végétale, hein. Et c'est arraché de partout, hein. Ouais, ouais. En fait, les fleurs est jolie aussi, hein, regarde les fleurs. Hein ? Les fleurs est jolie. Les fleurs sont belles. Ouais. Ouais, ouais, hein. Bon. Allez, continue la route. Ouais, un peu d'eau. Ben, ou mont pi, regard. J'ai le vertige. La, dé jan d'eskalié monté la, fo tenir. Hein ? Fo tenir. Ouais. Bon, sé pa sa, sa arèt aou ? Je sais pas, j'ai le vertige. Dans le vertige ? Ouais. Ah. C'est les hauts. Ouais. Ben, nous voilà arrivés à la cascade Blanche, hein. Le point de vue, il a fallu à peu près 30 minutes à 45 minutes pour arriver jusqu'ici. Et ben, Julie la abandonné dan le shemin parske té sa li sousouyé. Donk, li la pa pu voir la kaskad ke nou va montr dan in ti instan. En tout cas, cette cascade-là est considérée comme les troisième plus grande cascade, plus haute cascade de France, puisque elle culmine comme à 640 mètres de hauteur. Et ben, les deux autres sont à La Réunion aussi, hein, avec le Trou de Fer et puis après, ah, une autre cascade que je me rappelle plus le nom, mais à l'instant, ma trouv ali, hein. Et donc ici, ben, c'est une petite marche tranquille. Aller-retour, faut compter 1h30. Et après, on arrive dans un endroit où on peut manger dans un restaurant, la Cascade Blanche, le restaurant de la Cascade Blanche. Et après, le paysage est super, magnifique et surtout très, très, très bien entretenu. Bon, mi refé la rout, mi repar. Ma repran Julie pétèt dan le shemin. Si li atann amoin. Sinon, ou la di nou rant osi an voitir. Nou va voir. Bon, allez. À plus tard, à plus tard. Alors, c'était bien ? C'était bien, on a bien mangé, surtout au restaurant La Cascade Blanche, j'ai adoré, hein. Ah bon ? Mais la marche, non, pas trop. La marche, j'ai adoré, c'était très bien aussi. Rien à dire. Voilà. Mais sauf que la boue sali soulié. Voilà, moin, mi èm pa kan mi marsh, sali soulié. Mon soulié. Mi èm pa sa. Ah, d'accord. Mi èm pa osi kan i transpir in ti pé osi. Non, pa bon. Voilà, mi avou, mi èm pa tout sa. Mi èm pa tout sa. Lé konpliké kan mèm, hein. Bah, ouais, ouais, ouais. Bon, Cascade Blanche, 45 minutes en montant, 45 minutes en redescendant. Mé voilà. Mé mi trouv ke na dot spot osi, pétèt ke na in pé moin, pou kèlkin ke na défoi le vertige, bon, ben voilà, na dot spot ke lé bien osi à La Réunion. Mais voilà, c'était pas mal. Prochaine fois, mèm an hélicoptère. Ou koné ousa mi va alé. Moin, lé sir, sa ira pa. Ben, amoin, mi té èm bien le parkour de Saint-Benoît, la. Tu sais, le Grand Étang. C'est magnifique aussi, le Grand Étang. Laba, sa li pa soulié, ba ? Mais si, un petit peu aussi quand même, mais bon. Bon, alé, bon, alé, nou sava. Nou rant. On nous retrouve à la prochaine. Allez. Bisous. Bye bye.